Tras su experiencia en Ducati, il Dottore decidió regresar al equipo Yamaha, eso en 2013. Ese esperado retorno fue recibido con entusiasmo por los fanáticos y por supuesto por el mundo del MotoGP en general. Podría recuperar su antiguo dominio y seguir desafiando a esos jóvenes pilotos en esa nueva generación. Pues en su retorno logró 3 subcampeonatos consecutivos, 2014, 15 y 16, y un tercer lugar en 2018.